Rais Ruto ni akinyite mamburene ja maromba ndene ya kanisa ya AIC Ziwani, Nkuchini muciine munene, na aria oonekete kuringira utongeria bwawe ndebe, akiuga ndene ya miaka 3 Kenya nionekete gwita na mbere bunene kagitene o kau, nawe Rigathi Gachagua ni agwatanirite na Akristo ba kanisa ya Ambassador of Christ gicigone bunge kia Mwea. Jaja na jangi ni kiri mutukanio jwa nteto. Ulie juu mbinguni. Atongeria kathomba ni bakinyite makanisene mwanya ntuku ya naarua. Rais Ruto ni augite kwa miaka 3 ugaruruku ibwonekete nthigurune na kinya naraniritie na atongeria gukiria Kenya kinya nkuruki. Only 3 years, we've seen that it is possible to build 170,000 housing units. In this Nairobi alone, hii Nairobi, hapa Nairobi, saa hizi mjengo wa manyumba 93,000, 93,000 housing units are going on in Nairobi alone. 12 markets, institutional housing, houses for our military, hostels. Zungumza na viongozi wengi katika taifa letu la Kenya. Nimeongea na wabunge almost 80% of parliament, one on one, to explain to them how we are going to move this country from a third world country to a first world country. Na weta withire bwawe, Rigathi Gachagua eta na mbere kumeneria utongeria buria burio. SHA is a scam. William Ruto and Aden Duale have purchased their own machines. They have put in every hospital in Kenya. And SHA is collecting, is paying them 90% of the fees and leaving only 10% to the hospitals. Kalonzo Musyoka akiuga ageta na mbere gukara rutere ruregani. Sababu unaona wanatafuta Kalonzo kila wakati. Wanadhani Kalonzo anaweza kuachana na Rigathi na Martha na JB Muturi, ndio sasa Wakikuyu wanyoroshwe tena. Now I have very bad news for them. Habari mbaya sana kwa kina Ruto. Huwezi tena kutenganisha Wakamba na Wakikuyu na kila, haiwezekani. Nawe minista wa utungata bwa mwingi Geoffrey Ruku auga akari ba Mbeere batita na mbere kuinyirua. Watu ya Mbeere North wasipelekwe katika msitu. Mambo kama hii haiwezi onekana ukiwa opposition. Ati na mnajiita united opposition.